Апоет Александр Пушкин иира амшы инадҳәаланы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа ирылагеит ихьӡ зху амҩаду аҿы игылоу ибаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс ииасуеит аботаникатә баҳчахь. Араҟа қәрала аҵлақәа зегьы иреиҳау аҭәаҵла иаакәыршан рҭыԥқәа ааныркылоит Пушкин иԥхьаҩцәа. Абар иалагоит зегьы еизызгаз Пушкин ихәылԥаз. Традициала уи аиҿкааҩыс дамоуп Аԥсны жәлар рпоет, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа аиҳабы, Пушкин имедаль занашьоу Мушьни Лашәриа. Атеатр ҭәуп аложа ҟәардәқәа, апартер ҭынчым, еилашуп, рыбжьы цәгьоуп хыхьтәи аҭыԥқәа, аԥарда аԥша аҵысра иаҿуп, длашо аҳауа еиԥш дласӡа, шьҭыбжьык лаҩымшәо зынӡа, анимф ссирқәа рыгәҭаны, дыԥшуп Истомина иԥшӡаны. Фышықәса раҟара ҵуеит аботаникатә баҳчаҟны аҭәаҵла ду амҵан Пушкин иҩымҭақәа ирызҿлымҳау хәыҷи дуи иара иажәеинраалақәа ирыԥхьоижьҭеи. Шьҭа итрадициахаз ахәылԥаз аҿы аурыс поет ирҿиаратә мҩа ишазҿлымҳау аадырԥшуан, изҭахыз зегьы ирыман алшара Пушкин иажәеинраалақәа урысшәалеи ԥсышәалеи рыԥхьара. Ҳхәыҷра рыцҳа иақәло сгәыраз, бааи са сышҟа акы ҳнахәап, баа харыжәга, гәырҩа хҽыгас ҳҩахап, аҵәца ҳқьаф ҟаҳҵап. Не печалься, не сердись, в день уныния смирись, день веселья, верь, настанет, сердце в будущем живёт, настоящее уныло, всё мгновенно, всё пройдёт, что пройдёт, то будет мило. Ҳаԥхьаҟа Пушкин диижьҭеи 220 шықәса анҵуа аамҭазы Москва иҟоу Пушкин идҳәалоу амузеиқәа рҟынтәи асасцәа ирзыԥшуп. Усҟан иҵегь инарҭбааны Пушкин иира мшы азгәарҭараны иҟоуп. Нала Чхьынџьариа-иԥа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.